Edisi masak dari sisa sayur yang ada di kulkas. Ini dia bahannya. Pertama aku iris-iris panjang karena suka aja modelnya. Ada pentol, wortel, labu siam. Setelah itu kita tumis bumbunya sampai harum. Masukin wortel dan juga pentol. Kemudian aduk-aduk, masukin labu siam, aduk-aduk lagi. Kemudian kita tambahkan sedikit air, adegan yang sama kita aduk-aduk lagi ya. Kemudian kita tambahkan saus tiram, kemudian aduk-aduk lagi. Lalu kita tambahkan lada, tambahkan garam, lagi-lagi aduk-aduk lagi. Oke, nah aduk-aduk terus sampai airnya sisa sedikit. Nah kalau udah jadi kayak gini nih, ini enak, simple, dan mudah dicoba.